casa de radio. Við sem að það er ekki hvar. Sada radim kad imam sreću. Kamera ne miruje. Kaže, gdje je puklo, šta je puklo? Sad se on pomeri. Evo nije del smo izvadili. To je taj što je puklo? Da? Jer tu treba još da se kopa ili je to blizu? Blizu. Beži futboler, skloni se da vidim. A ovo sad što tepše, to li je to? To je to, aha. I na to ćete sad... Novi delo vidjeti. Novi delo, svi. I gdje nema voda sad? Cijela ulica, Trg Republike. Trg Republike. Kad očekujete da će... Za 2 sata. Baš, nije vam lako. Ajde, sreća rad. Prijatno. Da ste živi i zdravi.